ахсӕв цы фынтӕ федтон, ей. Цыма мӕм усгур, цыма мӕм усгур сау бӕхыл тахти, ей. Мӕ чызгӕмбӕлттӕ нӕ кӕрты дуармӕ уӕд хъазт сарӕзтой. Уым кафыны рад, уым кафыны рад мӕм ӕрхауди. Ӕнӕрай фӕуа, цы бӕрӕг уыди, цы усгур разынди. Куы нӕ йӕ зонын, йӕ хъал бӕхыл мӕ кӕдӕм ыскъӕфта. Долоресы ӕрдхӕрӕны хъӕлӕс-иу цы сыгъзӕрин зӕлтӕ сфӕлдыста, уыдон сыгъдӕг хӕххон суадонау ӕнцон ӕмӕ ӕхсызгонӕй калдысты лӕгӕн йӕ зӕрдӕйы рӕбынтӕм ӕмӕ йӕ дзаг кодтой ӕрвон тӕмӕссаг рухсӕй. Ныр цалдӕр азы нал ис не хсӕн нӕ ӕмбисонды хъуытазхъӕлӕс булӕмӕргъ, фӕлӕ ӕнустӕм цӕрдзысты немӕ йӕ зарджытӕ ӕмӕ йӕ рӕсугъд сурӕт. Ӕвӕццӕгӕн ын Буроны ӕрдз ахӕм диссаджы хъӕлӕс балӕвар кодта, йӕ хурхы уадындзтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сты минмырон, минмырон. Йа мӕнӕ радиойы хӕдзары арӕх-иу фыстон ӕз Долоресы хъӕлӕс, Долоресы рӕсугъд мырон хъӕлӕс. Мӕ бон ма хой зӕгъын у ныфсджынӕй. Музыкӕмӕ бар чи дары, уӕлдайдӕр та вокалон музыкӕмӕ. Уыдонӕй иу дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ Долоресы хъӕлӕс мӕнӕ мира ӕппӕтдунеон сценӕйы цы зарӕггӕнджытӕ ис, уыцы зарӕггӕнджытӕй кӕцыйы дӕр дӕлдӕр лӕууы, кӕцыйы фӕнды дӕр. Мӕ бон у зӕгъын, фӕнды мӕ зӕгъын уӕлдайдӕр Долорес ис музыкалон ӕгъдауӕй ахӕм термин, музыкалон термин пиано, зӕгъгӕ. Мӕ хъӕлӕсӕй уый тынг зын саразын у, уыцы пиано. Долоресӕн цы пиано ис, ома сабыр куыд йӕ бон куыд у цыфӕнды бӕрзонд нотӕ дӕр сабыр райсын ӕмӕ йӕ цасфӕнды айвазын уыцы нотӕ. Ахӕм дыккаг зарӕггӕнӕг ӕз ӕм Ирыстоны нӕ фехъуыстон, стӕй Уӕрӕсейы дӕр. Долорес уыд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, ирон музыкалон театры бындурӕвӕрджытӕй иу. Уый кӕддӕриддӕр ӕрдзӕй йын цы ӕвӕджиауы курдиат лӕвӕрд уыд, уымӕ ӕфтыдта ӕнӕрынцой зӕрдиаг куыст ӕмӕ уды фӕллой. Ӕрыгон чызгӕй Гнесинты номыл институтмӕ цӕугӕйӕ, уый бахауд 600 конкурсанты хсӕн цы 10 адӕймаджы равзӕрстой, уыдоны хыгъдмӕ. Уый фӕстӕ та Стыр театрмӕ цӕугӕйӕ, амбылдта конкурс 900 адӕймаджы хсӕн ӕмӕ бахауд Советон Цӕдисы кадджындӕр сценӕмӕ. Уым ӕнтыстджынӕй бакуыста ӕртӕ азы. Афтӕмӕй уыцы рӕстӕг Ирыстоны Хъӕбӕлоты Билар ӕмӕ Лекъты Юрий сфӕнд кодтой музыкалон театрӕн бындур сывӕрын ӕмӕ Уӕрӕсейы алы кӕрӕттӕй ӕмбырд кодтой ирон зарӕггӕнджыты. Ӕмӕ Долорес дӕр, кӕд ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй урӕдтой Стыр театры, куыд рӕсугъд суинаг зарӕггӕнӕджы, уӕддӕр нал ныллӕууыд Мӕскуыйы. Кӕд йӕ бон уыд дунейы номдзыддӕр, намысджындӕр артистты хыгъдмӕ бахауын, уӕддӕр ӕй уымӕй ноджы фылдӕр фӕндыд йӕ уарзон иубӕстон адӕмӕн балӕггад кӕнын йе ппӕт курдиаты ӕмӕ арӕхстдзинады фӕрцы, ӕмӕ Долорес ӕрыздӕхт Ирыстонмӕ. Нӕ республикӕмӕ, нӕ театрмӕ ссыдис зындгонд режиссер, ирон адӕймаг, ирон режиссер Лекъты Юрий Николаевич, Николайы фырт. Ӕмӕ нӕ не ппӕты дӕр ӕрӕмбырд кодта, ой. Ӕмӕ нӕ сарӕзта дзӕбӕх, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, труппӕ. Ӕмӕ уыдыстӕм иууылдӕр ардыгӕй. Йӕ хорздзинад мах уый мидӕг и, ӕмӕ иууылдӕр уыдыстӕм ардыгӕй, Ирыстонӕй. Ӕмӕ дзы уыдысты ахӕм зарӕггӕнджытӕ Дзуццаты Виктор, Мыкагъаты Петя, Котолиты Мария, Мысыкаты Азӕ, Цӕллагкаты Эмилия ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз, Долорес ӕмӕ иу исты куы сӕвӕрдтам, исты оперӕ, уӕд-иу дисӕй мардысты, гастролты-иу кадздыстӕм, ма кӕм нӕ уыдыстӕм гастролты уыцы рӕстӕджы. Мах Прибалтикӕйы райдайӕмӕ Азербайджан тетты онг, стӕй уӕд Украинӕйӕ, Белоруссийӕ, дӕлӕ Самаратӕ, Урал тетты онг гастролты алы аз дӕр сӕрдыгон иу мӕй ӕнӕхъӕн театрӕй. Ӕмӕ-иу дисы бацыдысты, адӕм куы нӕ федтой, уӕд ахӕм кӕм и, иуӕй-иутӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, Ирыстон кӕм и, зӕгъгӕ, уый. Ӕмӕ иу дисы бацыдысты, ӕмӕ нӕм афтӕ цыдысты, афтӕ. Ӕмӕ-иу билеттӕ нал уыди, мӕнӕ-иу агуырдтой ӕрмӕстдӕр ахӕм исты хуызы нӕ бауадзут, зӕгъгӕ, лӕугӕ дӕр кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Долоресимӕ ӕз бирӕ фӕзарыдтӕн, иумӕ фӕзарыдыстӕм цыдӕриддӕр мировой классикӕйы ис, италианаг, стӕй уырыссаг классиктӕй уыдоны оперӕтӕ. Амӕй зындӕртӕ нӕй уыдон се ппӕт дӕр. Херсӕ куы ранымайӕм, уӕд йӕ тӕккӕ хуыздӕр куыстытӕ уыдысты Долоресӕн Чио-Чио-сан, Бал Маскарады, Тоскайы ӕмӕ афтӕ дарддӕр бирӕ, бирӕ, тынг бирӕ. Долорес ирон адӕмӕн цы балӕггад кодта, уый бирӕтӕ абоны онг ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ирӕй мах куыд зонӕм, афтӕмӕй Италийы хуыздӕр заргӕ никуы кӕнынц. Афтӕмӕй Италийы уӕвгӕйӕ, уый куы разарыди, уӕд дыккаг бон цыдӕриддӕр газет ӕмӕ журнал цыди, уыдон иууылдӕр цалдӕргай фӕрстӕ Долоресы тыххӕй. Ӕмӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Самой певучей стране Италии наша представительница произвела фурор. Откровенно говоря, ӕз ӕй мӕхицӕн афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ йӕм ӕрмӕстдӕр уыцы Хуыцауы хӕрзиуӕгӕй уӕлдай уыдис ахӕм миниуӕг. Йӕ мидбылты-иу куы бахудти, уӕд мӕнӕ хъызт-зымӕджы дӕр лӕгыл-иу уыцы хъарм улӕн ӕрбацыди. Она в жизни была очень простая. Она была даже простецкая, я бы сказала, очень бытовая. Но происходила поразительная вещь. Когда она выходила на сцену, то это была такая личность, что сразу хотелось к ней обращаться на «вы». Вы знаете, она вырастала до какой-то такой величины. Она выходила, и это была солистка, это была примадонна. Долины способности, долины возможности были на самом высоком уровне. Се ппӕт дӕр тынг хорз рольтӕ уыдысты, фӕлӕ тынгдӕр бӕлвырд Чочосан уыди. Уый уыди макаронкӕ. Уыцы спектакль афтӕ уарзтон. Мӕхӕдӕг-иу дзы сӕрра дӕн. Сывӕллонимӕ-иу куы куыстон, уӕд йӕхи нӕ мары. Тынг рӕсугъд ария хуыйны. «Прощание с сыном», зӕгъгӕ, хуыйны. Мӕ уыцы арийыл куы зарыдтӕн, уӕд-иу мӕхӕдӕг сӕрра дӕн. Как куыд мӕ сывӕллонимӕ куыд рахицӕн уон, зӕгъгӕ, мӕ-иу йӕхи барӕхуыста. Мӕ-иу мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг-иу куыд куыдтон, залы дӕр-иу афтӕ куыдтой адӕм. Цы роль-иу хъазыдтӕн, иу зӕрдӕбынӕй бацыдтӕн, уыйбӕрц зӕрдӕбынӕй. Мӕ-иу ферох мӕ-иу ис ӕз Долорестӕн уый. Тӕхын уӕларвы цӕргӕс куыд фидауы. Раджы хъазт, ӕтмарзы хъазт, Мам-иу чызгай рӕсугъд фӕкаст, рӕсугъд фӕкаст, Уаллахи, биллахи, уаллахи, биллахи, уыдтӕ раст, Уаллахи, биллахи, уаллахи, биллахи, тыхтӕ куыд Ӕмбисонд уыд йе сфӕлдыстадон архайд, алывӕрсыг йӕ курдиат, фӕлӕ ма уыимӕ Долорес уыд Хуыцауы ӕппӕты арфӕйагдӕр хорздзинадӕй хайджын. Уый уыд рӕсугъд зӕрдӕйы хицау. Ӕвӕццӕгӕн ыл уымӕн афтӕ ӕнувыд уыд йӕ цардӕмбал, Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Хайаты Владимир. Йӕ фӕстӕ дыууиссӕдз бонӕй фылдӕр фӕцӕрын чи нал бафӕрӕзта. Хайаты Владимир фыццаг хатт федта Долоресы Мӕскуыйы 1955 азы ӕмӕ цыппӕрдӕсаздзыд зӕдӕнгӕс чызджы уӕздан сурӕт ӕнустӕм баззад йӕ зӕрдӕйы. 1965 азы дыууӕ курдиатджын рӕсугъд адӕймаджы сӕ цард куы баиу кодтой, уӕд сӕ иумӕйаг уды хъарм уыйбӕрц фӕрнджын разынд, ӕмӕ сӕ къонайы рухсмӕ ӕмбырд кодта Мӕскуыйы уӕвӕг ирон фӕсивӕд. Мӕскуыйы ахуыргӕнгӕйӕ мӕнӕ цыма афтӕ мыды къусмӕ тахтысты, не ппӕт дӕр афтӕ дӕлӕ кӕм царди, уыцы хӕдзармӕ, уыцы комнатмӕ. Асӕй стыр нӕ уыдис, фӕлӕ адӕмы йӕ тӕккӕ дзаг уыди ӕдзухдӕр ирон фӕсивӕд. Уыцы рӕстӕджы ирон театры мӕнӕ Зиваевтӕ, Галаовтӕ уыцы рӕстӕджы ахуыр кодтой. Мах уыцы хайатӕм, Беловонтӕм бирӕ хӕттыты уыдыстӕм ӕмӕ сӕ бон куыд афтӕ хынцгӕ дӕр фӕкодтой, кӕм цай цымдтам, кӕм цы. Иу рӕстӕджы афтӕ дӕр уыдис, ӕмӕ Долорес йӕ кӕрдзындӕттон тыххӕй зӕгъынмӕ хъавын. Чъиритӕ кӕны ӕмӕ йын ӕртыккаг чъирийы фаг ссад нал уыдис, уӕд макъаронтӕ схуылыдз кодта, уымӕй хуыссӕ сарӕзта. Долӕ махимӕ адджынӕй царди нывгӕнджытимӕ. Йӕ цардӕмбал уыди скульптор Валодя зонутӕй. Йӕ лӕппутӕ махмӕ ахуыр кодтой. Кӕстӕр лӕппу Ибрагим тынг хорз скульптор сси. Мӕскуыйы куы ахуыр кодта дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм курс, уӕд ӕм ардыгӕй куы ныццырдтам мах, нӕ рауагъдӕттӕ, нӕ рауагъдӕттӕ уырдӕм фӕцӕуынц мӕ сӕм дӕ цӕст дӕр йӕ уд сын феххуыс кодта. Ӕмӕ йӕ уыди йӕ фыдӕй дӕр, фӕлӕ фылдӕр та йӕ мадӕй уыди уый. Йӕ мадмӕ йӕ уыцы хорздзинад уыди, ирондзинад, адӕмуарзондзинад. Советон Цӕдис уыцы рӕстӕджы ахӕм тыхджын хъӕлӕстӕ нӕ уыди тынг. Кӕд уыдаид, уӕддӕр иу дыууӕ, ӕртӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕй. Уый цы нӕ театр райстаиккой, йӕ стыр театр куы райстой, уӕд ӕй ӕнӕуи иннӕ театртӕ, академион театртӕ алы ран дӕр райстаиккой. Ахӕм. хъӕугӕ хъӕлӕс уыдис, стӕй ахӕм тыхджын, стӕй мӕм ахӕм миниуджыты дӕр уыдис, ӕмӕ куыд драмон актер зӕгъгӕ, афтӕ дӕр тынг тыхджын уыдис. Ӕрӕ ахӕм сызгъӕрин адӕймаг уыди, мӕнӕ искӕмӕ фӕкӕсын тедтӕм дӕр, баххуыс кӕнынмӕ дӕр. Ахӕм зӕрдӕ йын уыди мӕ диссаг. Раст адӕймаг, тынг раст адӕймаг. Комкоммӕ дзырдта, цы уыдта, уыдон иууылдӕр. Мӕнӕ йӕм ӕмбӕхстӕй ницы уыдис. Стӕй хин ми дӕр нӕ кодта. Раст, тынг раст адӕймаг. Мах фӕлтӕр гъомбӕл кодтонцӕ Долореси зартӕбӕл. Одессаги искурдиадӕ, Одессаги нӕртон гъӕлӕс. Нур дӕр ма адӕймаги гъостӕбӕл уайунцӕ. А хӕццӕ ма уӕд радиойӕй зариуонцӕ Хъулати Елхъан, Тогъойти Таисӕ, Каталити Мария. Фал уӕддӕр Долорес. Ци дессаги гъӕлӕси уагӕ ин адтӕй. Ци дессаг адтӕй е сконд дӕр, ӕ бакаст дӕр. Ци хъӕбӕр рӕсугъд адтӕнцӕ е уӕнгти ивӕрд дӕр. Алӕгдзийнадӕ ба Хонсар Иристони тугъд ку адтӕй, хеуӕддӕр сӕ сӕргъи балӕудтӕй, мӕнӕ ӕцӕг, ӕцӕг бӕгъатӕр адӕймаги хузӕн. Ӕма еци хабӕрттӕ адӕймагӕй иронх нӕ нцӕ, алкедӕр сӕ лӕдӕруй ӕма сӕ инуй. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, гъей. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, гъей. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, гъей. Уӕд хъазты вӕййын, фӕрсгӕ мӕ кӕнынц, фӕрсгӕ мӕ кӕнынц. Курӕг дӕ куы ис, мой куыд нӕ кӕныс, мой куыд нӕ кӕныс. Долоресы ӕз уарзтон тынг бирӕ. Фыццаджыдӕр йӕ аивады тыххӕй, йе стыр курдиаты тыххӕй. Фӕлӕ ма уый фӕстӕ куыд ахуыргӕнӕг йемӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд та йӕ ноджы фылдӕр бауарзтон. Уыцы адӕймаг алыхатт дӕр уыдис хъӕлдзӕг. Цыфӕнды зын ын-иу куы уыди, уӕддӕр никуы иуӕй ничи бамбӕрста. Уыцы тых ӕмӕ йӕм хъару алыхатт дӕр уыдис. Йӕ уроктӕм мах алыхатт дӕр цыдыстӕм стыр ӕхсызгонӕй, ӕмӕ-иу дзы алыхатт дӕр нӕхицӕн истытӕ райстам. Мӕн фӕнды Долоресы ном, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр зона хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ, цӕмӕй йӕ ном рох макуы уа. Долорес Николаевна Белонова была моим педагогом. Помимо того, что она была великолепным педагогом, она нам была как мама в училище. Она каждый раз, приходя к ней на урок, она спрашивала, а вы ели? Вы ели, вы не голодные. Вот, и каждый раз вот начинался у нас вот как бы вот чисто вот не как в учебном заведении, а как будто мы приходили домой. Вот. Работать с, такой, с таким человеком, с педагогом, с певицей такой великой, да, вот и чувства переполняли. Помню на первой репетиции в спектакле, когда вот мы выходили, у меня прям даже слезы наворачивались. Мне не верилось, что я стою на одной сцене со своим педагогом. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алӕмӕты бӕркадджын уыд Долоресӕн йӕ фӕззӕджы тыллӕг, фӕлӕ уыимӕ стыр цымыдисаг уыдысты йӕ курдиаты уидӕгтӕ, йе сфӕлдыстады гуырӕнтӕ. Диссаг куыд нӕу, хӕххон ӕрдзы хъӕбысы Буроны хъӕуы иу бинонты хсӕн кӕй схъомыл сты цалдӕр зындгонд зарӕггӕнӕджы. Долорес йӕхӕдӕг Йе фсымӕр Чатуранга, Украинӕйы адӕмон артист, хо Элеонора, Узбекистаны адӕмон артисткӕ, хо Риорита, ирон адӕмон зарджыты дӕсны зарӕггӕнӕг. Рӕстӕг цӕуы, ӕнусон нӕу адӕймаджы цард. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ахсджиагдӕр вӕййы цыфӕнды гениалон адӕймагӕн дӕр йе сфӕлдыстадон бынтӕн аргъгӕнӕг куы баззайы, йӕ кад ын дарддӕр чи ахӕссы, ахӕм фӕдон. Билаонты Долорес ӕмӕ Хайаты Владимирӕн баззад рӕсугъд кӕстӕр, курдиатджын скульптор Хайаты Ибрагим. Уый зӕрдӕбынӕй хъахъхъӕны йӕ номдзыд ныййарджыты архивтӕ ӕмӕ йӕ мадыхо Элеонорӕимӕ архайы сӕххӕст кӕнын йӕ мады ныстуан. Хай у нӕ райгуырӕн хӕдзар. Се ппӕт дӕр авд сывӕллоны хӕм райгуырдысты. Ӕмӕ кӕддӕр Долорес афтӕ загъта, Куы-иу ӕрбамбырд стӕм хӕдзары ӕмӕ куы зарыдыстӕм, уый фӕстӕ-иу папӕ цыдӕр диссаджы хӕринӕгтӕ-иу скодта. Куы-иу фестӕм хӕрд, уӕд-иу иумӕйагӕй сыстадыстӕм ӕмӕ-иу кӕртмӕ рацыдыстӕм ӕмӕ-иу хъазт сарӕзтам. Чи заргӕ кодта, чи кафгӕ кодта. Мама гитарӕйы хорз цагъта, стӕй папӕ балалайкӕйы скрипкӕ дӕр тынг дзӕбӕх цагъта папӕ. Долоресы тынг фӕндыди нӕ хӕдзары, дам, хъуамӕ музей саразӕм. Операцимӕ куы фӕцӕйластой, уӕд афтӕ зӕгъы, мыййаг, дам, цы нӕ вӕййы, куы дам, сыстон уыцы стъолӕй, уӕд, дам, мын ныхас ратт нӕ фыды хӕдзар йӕ къӕхтыл слӕууын кӕн, цӕмӕй, дам, дзы арт дзы хъуамӕ ногӕй ссудзӕд ӕмӕ, дам, ӕрбахъарм кӕн бинонты се ппӕты дӕр. Долоресыл йӕ хо афтӕ бирӕ бакуыста, ӕмӕ ацы музей ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа, ӕмӕ Ирыстоны чи уарзы ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн у, хицауад уыдонимӕ зын дзурӕн у, фӕлӕ адӕм сӕхӕдӕг хъуамӕ алчидӕр цыдӕр гыццыл хай уырдӕм бахӕсса. Ӕмӕ уыцы музейы руаджы Ирыстонӕн кад чи фӕкодта, уыцы чызджы ном нӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ уыдзӕн, уыдонӕн балӕвар кӕнӕм. Ӕмӕ цы фӕндтӕ ис йӕ хӕстӕджытӕм, йӕ къабӕзтӕм, стӕй интеллигенцимӕ, еу мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзынд Буроны, еумӕн ӕцӕгӕйдӕр арӕзт куы рцӕуид уыцы музей. Еуӕд стайӕ зӕгъын куыд нывгӕнӕг, ӕз та ма йӕ ныв дӕр скӕнин мӕ не балӕвар кӕн. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй сырӕза уыцы арфӕйаг хъуыддаг, ӕмӕ Буроны фӕзына Долоресы номыл хӕдзар-музей, цӕмӕй сыххӕст уа Долоресы фӕстаг фӕдзӕхст, ӕмӕ уыцы хӕдзары равзӕра культурӕйы артдзӕст, Иры алы кӕрӕттӕй курдиатджын фӕсивӕд кӕдӕм ӕмбырд кӕной ӕмӕ сын аивады бӕрзӕндтӕм хизыны фадат чи дӕтта. Уый уыдзӕн ӕппӕты хуыздӕр номарӕн Ирыстоны кадджындӕр хъӕбултӕй иу Билаонты Долоресӕн. Мӕ ирон адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ӕнӕфыдбылыз уой иууылдӕр ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи куыд ӕрӕмбарой, ахӕм стыр фӕнд мӕм ис. Мӕ мӕ уый тынг фӕнды.